I Topa hoih tawntung hi. I Topa hoih tawntung hi. I Topa hoih tawntung hi. Shalom. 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 Nopna i te khempeuh tungah tung ta hen. Tuni-in ah a lamdang i ni ciah ciangin ah i pailam tawh kilamdang ding hi. Na lungsim na kidawi, na lungsim na hawng in. Topa hopihna, Topa lawnna aw na za ding hi. Topa hopihna aw na za ding hi. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Ai, tu laiteng ngaihsutna thak, Topa in ah a ngaihsutna thak ci diam, muh thak ngaihsutna tuamtuamte hong pia in ah, ka laibu sim tuamtuamte tung pan ahi zongin ah, tomno cikcik in ah, nisim phial in ah, Facebook ah lai khah zel in ah, a hampha lawh zong ei i mipi sapite tampi tak om ding hi ci-in ah ka lamen hi. Te naute, tu laitak leitung bup a thupiang, i Kawlgam a thupiangte hi zongin ah, mihingte lungsim puakzia zong a kilamdan tohtohna, tuna in ah nidang a ka zak ngei loh tampi tak zakha ka hih manin ah, nung nipi a i gensa mah bangin ah, end times a cih hun nunung ahi kei leh the last day a cih ni tawp ni cih i neu tung a i zak nung nipi in ah tawm gen khin ang e. Tuni in ah the day of the Lord, Topa ni ci-in ah i lungngaih khop dingin ah kong teel hi. Lai Siangtho a gen mah bangin ah hun nunung ci ahi zong ni tawp ni i cih pen mi siangtho lak khit, Jesu nih vei hih leitungah hong pai kik in ah, Olive mual hong sik tektek, kum 1000 mahna lut ma deuh ciang, tua pen ni tawp ni thu a gennopna le hun nunung thu a gennopna, tua ciang huam a, tua pen tua le tu le second coming kikal a thupiang ding Lai Siangtho sungah a genna thute tampi tak i zakzak sa, i theihtheih sa zong hi in ah, tuni in ah Lai Siangtho a gen ni tawp ni a cih bang hi a, hun nunung a cih bang hi a ci-in ah, a tom in ah nung nipi in ah gen khin ahih manin ah, nang le kei in ah hih kikal a thupiang ding, leitungah pawlkhatte ei tuahkhak om ding a, pawlkhat ei tuahkhak lo om ding a, bangbang hi zongin ah Pasian kammal Lai Siangtho ahih leh khat zong pelem loin kipelh lo dingin ah tangtung ding ahih manin ah, nang le kei in ah i theih ding tomcing nung nipi ah gen khin hang a, khuahun luanzia i et tak ciangin ah mun khempeuh ah gal le sa, gal ngim nam in ah news khempeuh en leng, aw, Kawlpau tawh gen nuam tawh, Mangpau tawh gen nuam tawh, ei Zopau tawh gen nuam tawh, gal thu bekbek maw. Phone nei khempeuh in ah kitel ahih manin ah, tuni in ah tua vai bangmah gen sawm kha ing in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho i a gen hih hun nunung ciang ahi zong, ahih kei leh ni tawp ni ciang ahi zong, ahih kei leh hih Topa ni tun ma in ah, Topa ni tun tak ciangin ah leitungah bang thu piang ding cih genkholhna tuamtuam gen pak leng, nungkal deuh sunga thupiang, Russia in ah US le Israel te tawh a kiho thei khol lo ci diam, ahih kei leh US le Israel a mudah i ci phial zongin ah a kingai khol lo ci mai liang aw. Tuate gamteng bantakin ah sam kawikawi in ah meeting sam in ah ahihte pen hih gimna lianpi kum 7 sunga thupiang ding, Gog le Magog sunga a makai ding ahi Russia le Turkey te makaih ding pen tun a huzap Nidangin ah tuna teng Russia in ah mi teng sam ngei peuhmah lo hi. Ahi zongin ah tua bang danin ah hong kikaih khopkhop ciang, hun khat lai-in pawlkhatte in Sen hong hi ta maw ci ahi zongin ah, hun khat lai-in ah Europe gamte hong hi ta maw ci ahi zong kigen ahi zongin ah, tu-in ah tua genkholhna lam manawh toto ahihna, tu nai, tu sawng mahmah in ah thupiangte i zak tak ciangin ah, tua leh tuni i lungngaih khop dingin ah, Lai Siangtho sungah, Thuciam Lui sungah zong Topa ni na ci ven ah, Thuciam Thak sungah zong Topa ni na ci ven ah, Mangmuhna 14 sungah zong en leng Topa ni ci nuam leuleu a, koi bang dan hih Topa ni cih pen a bang hi mawk ding a, hong piang khin thu maw, hong piang nai lo thu maw, bang hun a hong piang ding ahi a, ei khang a hong piang ding, ahih kei leh bang hun a hong piang ding cih pen tuni in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. Ahih leh i Lai Siangtho sungah hong en lehang Joel a lian 1, a neu 15 sungah, ka lai, a hun hong nai ta, Topa ni hong nai ta. Vanglianpa suksiat hun, suksiatna hun hong nai ta hi, ci-in ah kamsang Joel in a na genna thu in ah, a hong pai lai ding, a hong tung lai ding thu ahihna tuni in ah bulphuh in ah gen nuam hi hang. Tuiphumpa Johan in ah, na mawhna uh kisik un, na mawhna uh kisik un a, ci-in ah Topa pai nading lam hong sial in ah, kisik ding, kisik ding thu na na gen hi. Highway bang a hawl lehang, bang lai, tua exit tun ma deuh lai, lai kisuang signboard khawng bang hiam cih, "Are you going to heaven if you die today?" Tuni nang si lecin vantung gam na tung ding hiam? Ahih kei leh nang a dingin ah hell or heaven, hell meilipi maw, vantung gam maw, ci-in ah lai kisuang hon khat om thei mahmah hi. Tua ciang pawlkhatte leuleu kitenna siangtho i ci-in ah, numei le pasal kitenna hi ci ahi zongin ah, lai tuamtuam kigelh in ah i mu hi. Bek tham lo in ah i video khawng en lehang, hun nunung cianga thupiang ding ci ahi zongin ah video tom nono zong om, a sau zong om. Denai gen mah bang Mangpau zong om, Kawlpau zong ei tel ci mai ni in ah, tua ciang ei Zopau teng kigen in, bek tham lo in ah pawlpi tuamtuam ahi zong, pawlpi tuamtuam ahi zong tua dan in ah a hun zui in ah hih thu a kigengen thu. Neu lai pek a Jesu hong pai kik ding ci-in ah a kigengen hi, tu dong mah kigengen in ah tampi takin zong tel khin hi a. Tua leh Topa ni a cih pen bang hi ding a, dena kamsang Joel a cih pen Topa ni hong nai ta hi cih leh, tua leh bang hun hi ding a, ei tua ding a, ei Khristian ten ah i kigin hun ding bang hun hi ding hiam ci-in ah, tuni in ah mi tampi takte in zong tel nai lo kha ding a, a tel khin zong om kha ding hi hang. Tunai teng Topa in hong theihsak, a thak a hong theihsak thu in ah bang hiam cih leh, a beisa kum nih sungin ah cell group i kipan kik a, khawk thum i kikhenna sungah kei zong ka phatna, ka phak kawikawina a thum phial in ah zong a phak inn sim hong sik khak lo hangin ah group thum mah phak hi ning in. Tua sungah bang phawk thaksak ka hiam cih leh, muan le suan tampi takte in ah hih Pasian thu laigil pen lamet za in ah a kitel lo ahi lam pen phawk ing. I sung pan i nasepna, i sangkahna, i innkuan sungah, u sungna sungah, i pawlpi sungah lungdamna thu gen ding koi bangin ah, khat le khat tha kipia ding, koi bangah khat le khat kipanpih ding cih kigen hang a. Ahi zongin ah a details in ah koi bangah lungdamna thu gen ding i naseppihte tungah, i tate tungah, i innkuan sungah koi bang lian a kipankhia ding cih pen kihilhna om nai lo ahih manin ah tua khat ka phawk thak thu ahi hi. Nung nipi in ah Zo Minam Ni nungkal sung in ah kinei in ah, a diakdiak in ah nupi pawlkhatte in ah khephiau bang pen a kiteng thei a sa pawlkhat na om hi. Tua bang nengneng dan mah in ah, na khat peuhpeuh dan a na neih lam a details in ah, i sin toto a kul lam pen a thak in ah phawk hi hang. Tua ahih manin ah khephiau cih pen nungakte bek i ten ding hi in ah, i nupite nei bang na om leh den ciang nungakte letsong na na pia pah le cin ah, na papite in ah, hong dawm lo kha ding ciang maw. Tua ahih manin ah tua tak ciangin ah gentehna sum cil ding dan ci ahi zong, sum zek ding dan ci ahi zongin ah, tua tak ciangin ah, retire tak ciangin koi bang a hih ding ci ahi zongin ah, i company pan a nei zong a nei lo zong om in ah, i life insurance te cih khawng zong tuamtuamte ci ni. Inn ah zong sik tampi tak om kha inteh zong, i sung mahmah pan zong kigen ahi hang, a details taktak a kigen man lo zel cih dan khat hong hi pian in ah, tua zong, mailam ah zop toto dingin ah thupi sa ing. Tua tak ciangin ah tuni in ah, ka lungsim ah hong suak vat khat hoih i sa hiam? Pasian in ah leitung ah minam tul tampi a piansakna sungah ei Zomi a kicite pen minam khat ah hong bawl hi. Tua manin i minam puan pen kum khat ah nih vei i silh tawm lua mahmah in ah, hoih, kha khat khat vei ta biakinn ah silh zel leng hoih na sa uh hia? Kha khat khat vei. Kha khat khat vei Zo puan silh ding biakinn ah. Hoih sa le khut lam dih, hoih sa le, hoih sa le khut lam dih. Khut lam lo ding maw? Ok. Thukim nai khang in ah. A lang bek thukim hi ciang a, a yang silh zel un. I minam puan hi. Zomi i hih khak pen hampha mahmah hi hang. A zenzen in ah Kawlmi sung pan suak vo. Kawlgam ah 1% Christian khawng bek zong suak zo nai lo ding. Zomite pen 95% Christian hi hang. Kawlte sungah suak lehang a nungta Pasian thei lo ding pen phitnai ci tamzaw hi. Tua hi manin ah Zomi i hihna i puan pen Zo minam ni khawng, Khuado khawng bek a silh ding hi lo hi. I minam hihna, kiphasak nang hi lo, angtanpi nang zong hi lo, biakinn ah silh ding hi hang. Biakinn ah silh ding hi hang. Tua hi manin i sanggam Falam Khalkhate khawngte pen ei sang khua a na mu zaw khat na na hi gige hi. Ei Zo puan silh le, Zo minam ni le hi lo, bang dia silh peuh kici. A taktak, aw, Zomi ka hi a nungta Pasian thei lo ing ei ci leng, nial theih om lo zah dongin ah ei pen a hampha mahmah ahi lam tua gen nuam hi hang. Ai le ute naute, nung nipi a i gen mah bangin Timote masa lian 3na sungah bang na om hiam cih leh, hun nanung ciangin ah mihingte lungsim pen bad to worse, sia semsem ding hi ci. Sia semsem, sia semsem, angsung lungsim bekbek nei dingin ah amau bek kikhual ding ci. Man lo hi, mihing lungsim sia semsem hi. Na en le cun tuma kum 5 le tu kikal, tuma kum 10 le tu kikal mihing lungsim, nang mahmah zong ki en le cun kei mahmah zong ki en leng, i lungsim pen nidang bang nawn lo hi. Nidang in ah lungdam thei hi hang, tun lungdam thei nawn lo hi hang. I na i bat khop ciang, i bat khop ciang en pak leng zong, sitana i neih mahmahte khawng hong gensia pen zong na na hi thei. Hong it lo pen zong na na hi thei. Na deihsak zah in ah hong thukkikna a tuam dangpi na na hi thei. Tua ahih man khangluite in ah dek lam bang ci a, tuktum zong bang ci a, galsuak. I pu i pate pen thu a mu mahmah na na hi mawk hi. Thu a mu mahmah na hi mawk hi. America Zomite tun zawk kum 15, 20 ni ciang hi panin ah i lungsim puakzia kilamdang mahmah ta hi. Zani in ah, ia, Mangkang, Mikangte maw, ka kimeltheih mahmah ka sia khat i a sungpa si, nungkal in si, zani in ah a kihui ding ahi ve. Sia aw, ka lungnuam lo hi. A mun le a nai ding nong gen thei ding, pai nuam ing ka cih leh, kei zong pai khuan om lo hi ci. No. Innkuan vai nasia mahmah nei ahih manin ah, kei zong a mun thei keng, a hun zong thei keng ci. Te naute, mihingte lungsim kisia mahmah ta hi. Tun tak ciangin ah ei Zomite zong en pak lehang, innkuan sungah i angsung ding bekbek, i angsung ding bekbek ki-en in ah, u sung nau sungah zong, i minam sungah, Kawlte pau leh, i tu titi ngati ma en pi aw ci-in ah, ei a ding bekbek ki-en in ah, nupa kal ah kizahtakna lah tawm mahmah hi. Kithumanna lah tawm mahmah hi. Kiam citak a kiam hi. Ki-itna zong kiam mahmah ta hi. Tua ahih manin hih thute pen Timote masa a lian 3-na sunga, hun nunung cianga, hun bei cianga thupiang ding thu Lai Siangtho sungah a kigen sitset teng a tangtungtung hi ta hi. Tua pen tu hunah en a nawk khakha hi ta hi ve. A nawk kha hi ta. Tu in ah mi piangthakte, piangthak lote ci om lo in ah, i lungsim pen a vekpi in ah bad to worse, siatlam manawh semsem ta hi. Siatlam manawh semsem ta hi. Telsiam dingin Topa thupha pia hen. Tua ahih manin tua sungah ei nawk laitak ei tua sungah i kihel loh ding. Tua bang i tuah khak laitak, i bangkua sungah hong tun laitak, ei i lungsim ngaihsutna tua hong lut laitakin ah bang ci, tuate Jesu min tawh i nan ding, i zawh ding. Tu laitaka ka it mahmah ka zi ci-in ah thum ngaungau, phat ngaungau kei hiam? Ahi zongin hih huih nunin hong nawk khak ciang na ngaihsutna, na kampau, na dinmun hong kilamdeng hi. Tu laitak ka lung a dam mahmah, ka lung a kim mahmah ka pasal, thupi ka sak mahmah ka pasal ci-in ah na phatphat kha ding a, Lai Siangtho tawh kituak hi. Ahi zongin hih huih nun khat hong nawk tak ciangin ah na galpi hong suahna mel kithei lo hi. Tua ahih manin hihte nupa kal sungah hong nungnung ta, hong nawknawk ta ahih manin ah nang hong lut lam na theih kei a, ken hong lut lam ka theih kei a hi leh, ei pen hun sia sungah thu um lote sang a siavuai zaw dinmun ah a kitung thei ahih lam tua gen nuam hi hang tuni in ah. Tua ahih manin ah hun nunung ahih kei leh ni tawp ni cianga thupiang ding thu pen Lai Siangtho gen Babylon khuapi, ahih kei leh Nineveh khuapi ci ahi zong, Sodom le Gomorrah ci ahi zongin ah siatna tuamtuam, tuate, ahih kei leh Noah hun a dan in ah ci, Noah hun a dan a pen mihingte bang ci a, sia cih taka sia, a hang sung bek thei in ah, ci le sa gual nopsak nading, amah lungkim nading, amah lungnop nading bek mihingte in ah bawl, sem uh gamta uh ahih manin ah, tua tak ciang Pasian in ah tui tawh leitung a sawp dan mah. Tuni in Lai Siangtho genkholhna bangin ah hun nunung ahih kei leh ni tawp ni hun sungin ah bang ci a, Topa ni a cih, the day of the Lord hong tung ding hi, Lai Siangtho in ah gen hi. Te naute, Thuciam Lui ah khat en gen ding a, Thuciam Thak ah khat en ding a. Thuciam Lui sungah en lehang a bang thu om hiam cih, Isaiah a lian 13, a neu 6. Isaiah a lian 13 neu 6 na, Topa ni hong nai ta ahih manin nakpi takin kap un. Vanglianpa kiang panin suksiatna hong tung ta ding hi, ci-in ah kamsang Isaiah in ah Topa ni hong nai ta ahih manin, nakpi takin kap un. Vanglianpa kiang panin suksiatna hong tung ta ding hi, ci-in ah kamsangpa genna thu a masa in lungngai ding hi hang. BC 931 hun laitakin ah Solomon kumpipa hong sih khit tak ciangin ah ama tapapa khangah Israel pen leilu le leito ah khen nih kisuah in ah, leilu lam Israel kici in ah Jakob ta nam 10-te, leito lam, khang lam Judah gam kici in ah minam nih hong suak in, tua bangin ah gam nih hong suah ding thu pen Pasian in ah kamsangpa tungah a na genkholhna. Pasian in ah tua bangin ah ama nasepna, ama thukhenna, Topa ni ding pen kamsang Isaiah tungah na na gen in, Isaiah hi leh Judah gama kamsang hi napi in ah Israel gama amah zong BC 722 ni dongin ah, a nih kum dongin ah Assyria i cih tawh Babylon khua, zia hun in ah Assyria ci-in ah, tua sungah Babylon a kisiat hun dong ciangin tua sungah Isaiah kamsangpa zong na om in tua sungah na na gen hi. Tua sung bang na gen hiam cih leh, Pasian in ah Topa ni hong tung ding hi. A kisiat ding gen ahi. Israel a kisiat ding zong gen, Judah a kisiat ding zong gen. Tua pen bang tawh na gen hiam, Topa ni. No Israel-te, na galte na hong man ding a, hong suzan, hong susia ding a, Judah mite hong tua dan in ah Babylon lamah gamah taitulna salin hong kiman ding a, cihte pawl pen amau mawhna tang dingin ah Pasian in ah a thuak ding uh kamsangte tungah na na gen in ah, BC 689 ciangin ah na tangtung hi. Te naute, Topa ni tangtun tak ciangin ah Pasian in ah Solomon i a lamsak, a lungkim mahmah a biakinnpi nangawn, a sunga om nate khempeuh, a gam un ah, a minam bup in ah tua sungah galte khut sungah na na tangtungsak, tua pen a lauhuai mahmah. Isaiah sungah en lehang, Topa ni ding pen lauhuai mahmahna thu limtakin ah na na gen hi. Topa ni, thuciam lui ah hong tangtung lian in ah, a gam bup, a minam bup in ah sala suak, sala tang. Tua laitakin ah a ngaihsutna uh bang e tam? Aw, i pu Abraham le Isaac le Jacob tungtawn ah Pasian i kamciamna a bang hi mawk ding hiam? Amau i mawhna, amau i khelhna, Pasian deih lo a gamtatna uh, Pasian a biakna uh, a man lohna uh, a zite uh, ahih kei leh amau i omna gama om mite tawh, sung le pu in kimanin tuate tawh sipuai bawlkhawm, nungta khawm in ah milim biakna, thangtatna tuamtuam a neih uh ciangin ah Pasian a nusiatna uh hanga Pasian in ah amaute a thuhilhna phawk kha lo in ah bang ci a, tua sungah na sa mahmah hi. Na sa mahmah hi. Babylon pana amau pen a tung kik ding, a ciah kik ding zong kisa nawn lo phial uh hi. Kamsang Nehemiah bangin kulhpi ciang kik dinga hong sap zut uh ciang zong mi tampi takte na na um lo hi. Tua ahih manin ah Topa ni cih a lauhuai mahmah thu, a piang khin thu. Tuni in ah Pasian in ka mite a cih tangtangte nangawn zong thu a man loh ciang tua bangin ah na na tuaksak hi ci a masan gen nuam hi hang. A nihna le a tawpna ah Joel, kamsang Joel tunga a gen thute hi zongin ah Jesu mahmah in ah Mate lian 24 sungah a gennate ahi zongin ah, sawltakte in a genna thute ahi zongin, Mangmuhna sungah a genna thute om mah, te mah ahi zongin ah, a hong tung ding Topa ni. Topa ni i cih pen bang hiam cih leh thukhen ni hi. Thukhen ni. Thukhen ni ding pen mihingte a huampi khat in kilau mahmah hi. Aw, den ciangin ahi judge ten sil hong tum leh thongah kum bangzah hi ding hiam? Ahih kei leh bangzah hong liausak ding hiam? Mawtaw i hawl ciang a lau pian i om hia? Palikte mat khak ding a lau i om hia? I lauh le bel en a limit khat val a hawl maw, ahih kei leh sikan zui lo hi kha ding. Insurance nei lopi khawng mawtaw i hawl le lau mah ke. Aina, khau ro dungah 35 hi ven, en 50 val khawng i hawl tak lau mah lo dia. 35 hawl le ciang bang lau peuhmah di. Sikan zui lo hi bang mah tawh. Tua ahih manin ah thukhen dingte, palikte hong delh ding i lauh leh en na na zui lo cihna hi pah hi. Bangmah, bangmah lau lo i cihte pen sikan a zui, rule takah a pai dingte hi. Tua ahih manin ah Topa ni hong tun ding pen na na limgen mahmah in ah, kamsang Joel in tua ciangin vantung le leitungah hilhkholhna lim ahi sisan kiluansakna, meikatna le meikhu lampi hong om ding hi. Joel 2, a lian 2, a neu 30na, a neu 31 ah Topa ni tua a lauhuai hun a hong tun ma-in ni hong mialin kha sisan hong bang ding hi. Ahi zongin Topa tungah huhna a ngen khempeuh in hotkhiatna a ngah ding uh hi. Topa gensa bangmah in Zion mual le Jerusalem khua sungah a suakta mi om ding uh hi. Topa in a teel mite suaktasak ding hi, ci-in ah na na gen hi. Tua ciangin Judah le Jerusalem a nidang hun lai mah uh hong bangsak kik ding hi. Minam dangte khempeuh kikaikhawmin Jehoshaphat kuamah ka paipih ding hi. Ka mihingte tungah a bawlnasa uh hangin tua munah amaute thu ka khen ding hi. Amaute in Israel mite gamdangah thehthang uh a, ka gam sung teng phelhawm mang khin uh hi. AD 70 kumin ah Rome Empire a cih leitung bup kum zalom 700 bang a uk Rome ten ah Israel gam hong la in ah, Europe gam ah honkhat, India gam, Sen gam nangawn ah leitung bup ah Jew mite kithehthang in ah, 1948 UNO in ah, Mangkangte, England te i panpihna tawh Israel pen suahtakna pia hi ve. Ei Kawlgam tawh suahtakna i ngah kum kituak bilbel in ah, tua tak cianga honkhat hong ciah napi in pawlkhatte ciah nawn lo om suak uh hi. Tua ahih manin ah tua banga Rome Empire ten ah Israel te leitung bup ah sal a man ah a hawlkhiat mang pen Pasian in ah Joel a lian 3 a neu 2na sungah thuk kik ding ahi ve. Minam dang khempeuh kaikhawmin Jehoshaphat kuamah ka paipih ding hi, ci. Minam dang khempeuh Jehoshaphat kuamah cih pen Olive mual nuai Jerusalem khua lutna nisuahna lam kikal tawh tamkuam teng hi in ah, ka mihingte tungah a bawlnasa uh hangin tua munah amaute thu ka khen ding hi, ci mekmek mawk hi Pasian. Amaute in Israel mite gamdangah thehthang uh a, ka gam sung teng phelhawm mang khin uh hi. Tun kiphelhawm mang. Tuni a Turkey te, hua lama, hua Syria te, hia hun a Israel hi napi in tun a West Bank cih mah om in ah, Gaza om in ah, tua teng pen hia hun a Pasian in ah Israel te tungah a ciamsa leitang teng kithehthang mang. A minam teng, Jew mi teng kithehthang mang ahih ciang Pasian in ah kamsangpa tungah a a genkholhna hun khat ciang a tangtung ding hi. Thukhen, thu a khen tak ciang hih dan a thu khen ding hi mawk hi. Tua leh hih thukhen hun pen en koi bangin ah ei tawh kisai maw, kisai lo cih tua tawh thu khup nuam hi hang. Dan Zila a lian 9 neu 27na, tua makaipa in mi tampi tawh kum 7 sung thuciamna kipbawl ding uh hi. Gangawh biakna le biakpiakna hih hun lang sung a bawlsak ding hi. Biakinn dawn sangpen munah a lipkhaphuaina kikoih ding hi. Ahi zongin Pasian in tua a koihpa thuak dingin a gelsa thu, a koihpa in a thuak hun ciang dong a lipkhaphuaina pen a koihna mun mah ah om lai phot ding hi, hong ci hi. Te naute, Daniel Mangmuhna a lian 9 neu 27 ah mailamah hong piang ding, kum 7 sung hih leitungah thupiang ding pen limtakin a na gen in ah, Mate lian 24na sung Jesu in ah limtakin ah na na gen behbeh hi. Tua hih kum 7, kum 7 khit tak ciangin ah, den a i gen Jehoshaphat kuamah Jesu in ah thukhenna hong bawl ding. Bang hang? Mite in ah a mipih, Jew mite pen leitung gam khempeuh thehthang. Tua leh tua kum 7 ma in ah bang thu piang ding hiam cih gen nuam hi hang. Thessalonika masa lian 4 neu 13, neu 18 panin en le hang. Thessalonika masa lian 4 neu 13 pan 18 ah, sanggamte aw, lametna nei lo mite bangin na dah luat loh nadingun a sisa mite omzia ding thu na theih ding uh ka deih hi. Jesu si-in thokik hi ci-in i um mah bangin Pasian in Jesu hong paipih kik ciangin amah umin a si mite zong hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Te naute, i le ngai tampi takte in ah hong nusia khin hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho a gen mah bangin ah Jesu si-in thokik hi ci-in ah i um mah bangin ci. Pasian in Jesu hong paipih kik tak ciangin amah umin a si mite zong hong tonpih ding hi. Halleluiah. Nung nipi a cell group a Bible i khah a simte ahi zong cell group a i den tel ding hi. Sadducee-te i cihte pen kuate hiam cih leh, amau Jesu hun lai-a, Jesu hun lai-a Judah mite pen Rome Empire te uk ahih manin ah Jerusalem khua ah amau biakinnpi ahi zong a khuapi pen Rome ten ah bahu thana cho in a nei in ah, tua sungah biakinnpi sungah a semte pen Sadducee-te hi. Ahi zongin ah khuanawl ua Galilee gam ahih kei leh Samaria gam khawngah khuanawl a a omte pen Pharisee-te ahi ve. Judah mite in amau biakinnpi pen temple ci-in ah, biakinn neuneu zatkuat a omte pen synagogue ci. Pharisee-te pen tua synagogue kim tengah thu nei in ah, Sadducee-te in tua Jerusalem khuapi sunga, Jerusalem biakinnpi sunga amau Rome ah thuneite tawh kop ah amau tua sungah na a semte uh hi. Amau pen mipil tuaktuak mah hi-in, minam vai zong siam, tua ciang Mosi thukhamte nangawn zong nung nipi a i gen mah bangin ah a behlap hi lai ve. Behlap. Kisiansuah kum pen kum khat a khat beh hih ding a cih pen amau kal khat a dih ve na na vik pheu ei cianga Jesu nungzuite, Tuiphumpa Johan nungzuite tawh a thu a kitukalhna tua hi. Tua manin Sadducee-te in zong, Sadducee-te in zong amau kamsangte thugen zong um, thuciam luite zong um, a kilamdanna bang, misite thokik cih um lo hi se. Misite thokik cih um lo. A laibu tawi uh kibang, a Pasian biak uh kibang. Maw. Amau pen siampi nam ai cia ko pen a lian deuh hi ung a ci dan kek khat ah mah tawh. Ahi hang bang ci a, misite thokik cih um lo se. Bang hang um lo hiam cih leh, a beisa sia misi peuhmah hing kik cih lah om lo. Thu kiza kik cih lah om lo. Khat pen thu khat peuhpeuh hong gen kik cih zong om lo hi ciang, misite thokik lo ding hi cia a khuak uh tawh ngaihsun hi. Te nate, tuhun tak ciang mi tampi takte na Lai Siangtho i tawi kibang tektek napi a khuak uh tawh thu a gen tam mahmah. A ngaihsut tawm uh pen gengen na tua pen bang a cia upna suak mawk hi. Lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah hong om tak ciangin ah Sadducee-te le Pharisee-te pen amau kinawt den, kinawt den hi. Tua huzap khat pen amau siampi namte ahih man huzap khat pen Judah mite sungah leitung bup ah kizel in ah sawltak Paul-te, sawltakte nungzuite hun tak ciang zong Jesu pen si in ah tho hi, thokik hi cih pen nungzuite in teci pang gengen ta se mah leh tua siampite huzap in ah mi tampi tak na na umsak mawk ahih manin ah tuate lakah sawltakte in luangkham lianga Jesu thawhkikna thu a gengenna uh zong a hangpi khat hi cin gen nuam hiam. Tua manin sawltak Paul in ah Thessalonica pawlpite kiang genna Jesu si in thokik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu hong paikik tak ciangin ah amah um in a si mite zong tonpih ding hi ci-in i um hi. Neu 15-na, Topa thugen note kiangah kong gen uh thu in, Topa hong paikik ni ciangin, sawltak Paul in ah a neu 14 ah a tom khatin na gelh in ah 15-na a details a kician takin hong gen lel. Topa thugen note kiangah kong gen uh thu in, Topa hong paikik ni ciangin a nungta lai eite pen, a nungta lai eite pen a sisa mite tawh i kimu ma-in Topa tawh i kimu kei ding hi. Amen. A sisa mite Topa tawh kimu masa ding. A nungta lai mite tua ciangin ah kimu ding. Te naute, tun tak ciang upna tuamtuam om in ah mihingte i sih khit ciangin ah hih bangin ah khawlcip, neutral, a zia tong thu le la mah kiza nawn lo hih dan ah om in ah Jesu pai kik ciang thokik pan ding. Hell pai dingte hell, vangam pai dingte pai pan ding cih upna a nei ei Khristian sungah zong a diakdiak fundamental upna a nei pawlkhatte in tua dan in ah a gengen zong om hi. Ahi zong Lai Siangtho sungah en leng te naute limtakin kitel hi. Jesu in a taklam pana a taklam a kikhaipa hi bang ci a, tuni nang tawh Paradise ah i kimu ding hi ci-in a kamciam hi. Amen. Tuni na up leh, na up leh tuni mahmah a taklam a kikhaipa a sih tak ciang tuni mahmah Jesu tawh Paradise i cih pen Pasian i omna mun hi. Pasian i omna mun. Vantung gam i cih tak cianga en hi a heaven pi dana ngaihsun den i cianga Pasian a omna mun tung. Jesu mahmah in zong limtak na na gen in ah sumhaupa le Lazarus tangthu khawng en lehang, Peter i genna, sawltak Paul uh genna, mihingte i sih khit tak cianga pen bel i tunna ding mun thakhat a kitung hi. Jesu a nei lote gawtmun ah thakhat a tung, hell a tung nai lo gawtmun ah. Lai Siangtho i mat ding tam mahmah hi. Tua ahih manin ah Jesu hong pai kik tak ciang tua misite a kha uh le Topa tawh omkhawm a, a pumpi uh le thakhat in ah hong kikawmkhawm in ah amau tua sungah a nungta lai eite sangin ah i Topa tawh kimukhawm masa ding hi ci. Amen. Tua ahih manin ah Pasian in ah misite a hehnepna in tua chance khat pia, hamphatna khat. Hamphatna khat. pia cih a kigen thu maw. Te naute, rapture, mi siangtho lak. Rapture cih kammal Lai Siangtho sung om lo hi. Ahi hang laktohna cih pen mun tampi tak om hi. Laktohna le Jesu mahmah Olive mual hong sik tektek ding cih nam nih om ahi ve. Tua ahih man hih kikal kum 7 om ding cih pen Daniel a lian 9, 27 ah zong om hi. Joel, kamsang Joel limtakin na gen hi. Jesu mahmah Matthai lian 24 sungah limtakin na gen hi. Mangmuhna lian 14 sungah limtakin na gen hi na. Kum 7 sungin ah, kum 3 le lang, tuuno mopawi kum 3 le lang thaman hawmna. Tua kikal sungin ah hih leitungah bang thu piang ding hiam cih leh kum 3 le lang Antichrist, Khazih langpang, rapture thakhat a hong laktohna hong om tak ciangin ah, tua leitung makaipa in ah, leitung makaipa in thakhat in ah hong tangko dingin ah, Israel-te Jerusalem biakinnpi lamkhuan ka pia ding hi ci ding hi. Lai Siangtho sung om hi, ute naute. Jew mite laibu sungah na na om in ah, tu-in ah nung deuh in ah tua sunga a biakinn honpawi a dinga gan bang pen tung khin dan hi tuak hi ve. US pan a pai dan hi tuak. US pan a pai. A gan gawh ding bang om khin na. Tua hong hih lian tak ciangin ah nung nipi a i gen mah bangin ah hih mi siangtho lakna ah thu-um mite tampi tak, million tampi tak kilato ding ahih manin ah Israel a mudah a it lote pen, a it lote in, bang hangin ah hih i makaipa in ah biakinn lamkhuan pia hiam? Hih biakinn leitang pen ko a hi. Hih Israel pen, leitang pen ka pu ka pate a hi ci dong hong ziahziah in tua pan a makaipa in zong mipite i deihna lamah a lungsim hong hei dingin ah Israel langpang hong khang toto ding hi. Kum 3 le lang ah. Ahi hang Pasian in ah Jew mite a dingin ah a khuan a zi khat pia, 144,000-te, minam 12 sung panin ah lungdamna thu gen dingin ah Pasian a khuan pia in ah, tua sungah a sang mite ahih leh Pathian a ngah ding uh hi. Ina tuni in ah, thukhupna ka gen deuh bang, 2002 kum hih panin ah inn lam a ciah in ah, Sianu tawh kiteng dih ci uh ni maw, a tomin ci uh ni. Tua lai US gam mi suak nai lo, green card zong ngah nai lo. Lam ciah in ah laibu pen bel khauh pai het lo ei maw, khauh pai het lo. US ka lut kik ding ciang a, Chicago checkpoint lian ah nai 2 sung thu hong dong ahi ve. A dot, dot mawh. Ka lu ka khuatkhuatna kolh liang, ci nuam phial liang, pawlkhatte thu a uang gente a ding mang le, a neng a tawng a hong dong. Bang hang, kei green card zong nei nai lo, US gam mi hong suak nai lo. Thu hong dong hi. 2018 ka innkuan un ah inn lamah ka ciau ciang uh ah, nidang a Kawlgam ka om lai ka pai nop mahmah Japan. Kawlgam sum tengza nei lo a, nei zo lo a ka pai nop mahmah na mun Japan ah nai 10 sung tawlnga pak ding, khuadak pak ding a ka ngei uh pen ni 90 visa hong pia hi. Tua panin ah a tomin gen leng, travel document tawh ka ciah lai a, Chicago mah ka innkuan un ah kong nawk kik uh a, US gam mi, US gam mi lo, a mun kibang hi. A vanleng tual kibang hi, a gate kibang hi. Ahi hang ka laibu tawi kibang nawn lo hi. Amen. Thusitna om nawn lo. US citizen pai phuaphuau. Balko khat tawh dena, ya, upa lam cin i cih dan a, cik cin a, ka innkuan lut ziau hiang. Amen. Te naute, Topa ni pen thukhen ni hi. Jesu a nei lote ading lauhuai mahmah hi. Bang hang? Kilakik thei nawn lo. Kikhel kik thei nawn lo. Kilakik thei nawn lo. Lauhuai lua mahmah hi. Thukhen a lian a kang tokhom mai-ah hih thu kuan nang zo ding hiam ci, kua ta in ah hih thukhenna nang zo ding hiam? Teni na gen hi ve. Israel langpangte Pasian in ah a bawl dan ding. Israel thu mah gen zel le hang. Tua Jehoshaphat kuam pen bel zai mahmah in tua pen wah tampi suak ding in ah Situipi dongah ko muan a tai 40 tai 50 bang. Tua tangah pen minam khempeuh thukhenna thuak ding a ding ding uh hi ci mawk ahi ve. Khenna thuak ding. Te naute, lauhuai mahmah hi. Jesu i neih kei le maw lauhuai mahmah hi. Jesu i neih kei lauhuai mahmah hi. Ahi zong Jesu a neite adingin ah tua thukhen mangpipa pen, tulai pa ei a pa hi mawk hi. Amen. Ei tang a hong sipa, ei hong gumkhia pa hi mawk hi. Tua ahih manin ah Mangmuhna lian 20na sung Johan in tua tak a gen gel a tak ka khuadak leh ci ve. A gal khat ah tuuno sisan tawh a kisawp siang puanpak a silh mihon khat sim zawh loin ka mu hi ci. Amen. Te naute, tua ahih manin ah ei US citizen laibu a tawite pen bel checking om nawn lo ei ve. Checking om nawn lo. Laibu i tawi kei le bel nai nih. Tun ciangin ah visa a ngah hang pawlkhatte pen ki-reject in ah kiciah kiksak lai ve. Citizen hi lote maw. Tua mah bangin ah hih thukhenna ni cih pen Topa ni hi. Tuni-in nang tua thukhenna ni, thukhenna ni adingin ah i ready na hiam? I suahtak nading lampi khat zong om lo in ah Jesu i neih kei leh lampi khat zong om lo hi. I vekpi in dingto ni in ah lungngai khawm ding hi hang, te naute. Lungngai khawm ding hi hang. Lungngai khawm ding hi hang. Kamsangte genkholhnate tangtung lo khat zong om lo hi. Tua ahih manin kamsang Joel gennate tangtung hamtang ding hi uh, te naute. Kamsang Isaiah genna tangtung ding hi. Daniel i mangmuhna tangtung ding hi. Leitungah thupiang ding tangtung ding hi. Jesu zong gen kik a, nungzuite zong gen kik hi. Sawltakte zong gen kik hi. Johan mangmupa zong gen kik hi. Van le lei a maimang zongin ah Pasian kammal khat zong maimang lo ding hi. Tua manin tuni-in tua i Topa Jesu i thukhen ni ding hong nai ta in ah, leitung thupiang mihingte lungsim sia mahmah ta hi. Sia semsem hi. Ei le zong a taktak ki-en kik leng maw, nidang sang ka lungsim sia zaw a kici vive hi lel ni, te naute. A hang tua sung mah panin ah, aw, singlamteh tungah Jesu in hong a zawhsa hi ta. Kei pen nidang a pa hi nawn lo in ah, tu-in ah kei pen ka sungah Jesu a nungta hi ta ci-in ah, tua mah tawh tha la zel a, nisim ah i tuahkhak ding. Hun bei kuan ciang, ni tawp ni ciang a mihingte lungsim puakzia a omte, tuate pen en i zawh ding. Zetna om lo hi lo, haksatna om lo hi lo. Leitung hun pen hoih semsem ding hi lo, hoih lo semsem. Ahi hang ei pen i neih Jesu min tawh ei a nang zo ding, a kantan zo dingte hi hang. Thukhenna ni hong nai zo ta, aw sanggam aw, bangci ding na hiam? Tawntung mun ding lungngai loin, lungmuang takin om ken maw? Mi siangthote hong la dingin, Topa hong pai ding sawt nawn lo, a telsa mite leikiu li pan hong lak ciangin, kong it sanggam nang kong mu ding hiam? Topa Jesu hong pai kik ciang minthanna tawh hong paisuk ding a, minthanna tawh hong paisuk ding a, tatsa mi siangthote khempeuh, halleluiah. Van kim lai-ah hong pito ding, lai-ah hong pito ding. Mi siangthote hong la ding hi. Topa hong pai ding sawt nawn lo, a telsa mite leikiu li pan hong lak ciangin, kong it sanggam nang hong mu ding hiam? Tatsa mi siangthote khempeuh van kim lai-ah hong pito ding pen maw, na khawl peuh hehpihna, ute naute, tua pen kum 7 ma ahi hi. Olive mual hong sik ding hi nai lo hi. Van kim lai-ah meitung a laktohna sungah tuni nang le kei i kihel kei a hih leh, ute naute, kum 7 sung in ah Antichrist in ah leitung hong uk ding a, Israel-te le tapidawte, langpangte that ding a, koikoi a lotdaw, koikoi a bang thautawi kipawlna khempeuh tapidawte a it lo, Israel mite, Jew mite a it lo kipawlna hong khang ding a, Gog le Magog galpi thumna, Armageddon galpi tual, Israel leitang dong amau second coming nih veina dong tua pen Pasian kammal gen kholhna bangin a hong tangtung ding ahi. Tuni-in nang le kei mi siangtho lak hong pai ma in ah, ahih kei leh leitungah i nuntak sungin ah Jesu i neih kei ahih leh thukhen mangpipa Jesu tawh kuamah kiziansai ngam lo ding, kuamah kitalsik ngam lo ding hi hang. Mi siangthote hong la dingin Topa hong pai ding sawt nawn lo, a telsa mite leikiu li pan hong khop ciangin, kong it sanggam nang kong mu ding hiam? Thu ngen ni. Topa, lungdam ung ei, tuni na kammal tawh nong hopih a, Topa ni a cih thukhenna ni hong nai mahmah ta in ah, leitungah Topa nangmah in nong genkholh thute kamsangte tungtawn ahi zongin ah, Pa Pasian aw, mangmuhna tungtawn ahi zongin, nungzuite sawltakte tungtawn ahi zongin ah, Topa Jesu mahmah in ah leitungah thupiang dingte hong genkholhnate hong tangtung ta in ah, Topa Pasian, tua thukhen ni, Topa ni, kuamah a nawk zo ding, a peng thei ding kuamah om kei ung. Topa, hong hehpih in, tuni in ah na vantung gam nuamah, a kei nangma kiangah mawhna a kici themkhat zong lut thei lo ding ahih manin ah, ko mihing hanciamna, ko mihing hoihna, ko mihing i sepna tawh kuamah Pa kiang tung zo ding kuamah om kei ung. Tua ahih manin ah Tapa Jesu mawh nei lo, Pa aw, nangma geelnate tangtun theih nadingin ah, Calvary singlamteh tungah tua Jesu kote a dingin khatvei hong si manin ah, tua thukhenna tawh, tua Topa ni tawh ka kipelh theihna uh ahi hi. Lungdam lua ung Topa, nangma nong hehpihna, nangma nong itna hang bek hi. Tuni-in tua hehpihna a sang nai lo ka om khak uh leh, Kha Siangtho aw, a kiciangtan lo nangma nasepna kote sungah hong kibuatsuk in, kote sungah hong tungsak ngiat in. Halleluiah. Topa lungdam ung. Na hehpihna kote ading kicing lua hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh na ngai ta hen. Tothum gawm Pasian ahi i Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna in eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.